Шынардың қандай шындығы бар екені маған сол күйі жұмбақ болып қалды. Ол шындықты айтудан қашып, Нұрайды сылдауратып, арамызда ұрыс пайда болды. Ал Еркін Шынарға түйісуін қоймағандықтан конкретно бұл мәселені шешіп алмақ болдық. Шынардың ауырып өлетіні жайында? Оны қалай шешкенімізді көргілеріңіз келсе, барлығын өздеріңіз көріп шығыңыздар. Тәлмір, тоқта! Сен ол туралы әлі шындық білмейсің. Ол қандай шындық? Шынардың негізінде... Айтсыңшы енді тезірек, не ал? Тәлмір, ол кім? Ой, Нұрай, қой отыршы, ол мен сыныптасым. Кейін хабарласайықшы. Жарайды, не айтсыңшы? Тәлмір, шынай! Сізіне бесіп тұрсын бұнда, сабағыңа бар. Тағы да сабақтан қалатын болсаң, түсте сабақ қосып беріп түсіндің ба? Әмір, сен кейбір құжаттарға анаң қол қоймапты, соң алып кетші, мақыма осы демалыста қойдырып алып кетті. Жүр, мен кабинетіне. Жарайды. Сәлем, достар, мектепте оқып жатырмын, мына біздің мектептің коридоры. Жанна? Шерхат, сен тегелеп алғансың ба? Иә, сен шығы. Неге мен үшін? Түсімде сені көріп шашып оянам. Тұрғаннан кейін естейсің, мектепке келесің. Ой, мен үшін өтсем. Не дедің? Ештеңе. Жанна, білесің ғой, бәрінен бұрын ерте келіп сені көру үшін ғана келеді. Рас па? Иә, Жанна, мен саған алдын айтқан едім ғой, маған ұнайсың деп. Сенің қылықтарың кейде қара, кейде сары шашты. Шын ба? Иә, шын. Жанна, ал мен саған ұнаймын. Ооо, сендер де келіп отырсыңдар ма? Иә, сендер де келіпсіңдер. Иә, біз екеуміз ғана тек тұрып тұрайын дегенбіз ғой. Біз сендерге мешітет қойған жоқпыз ба? Жоқ, тұр алтын әлі. Брат, неге чуть-чуть мешітет қойған? Бүгінгі сабақ қызық болатын сияқты, иә? Сезім? Сен сабақ туралы айттың ба? Базар жоғы? Арығым, мен сен айтпасаң да айтамын ғой мен. Кім, қойшы! Сезім, бартерге суши жемедік па? Давай. Охо, суши дей ма? Онда сабақтан соң жейік. Иә, болды, давай сендер айтсаңдар болды ғой. Сезім, сен негізі жақсы қызсың ғой, бірақ арасына шайып кететін болмаса? Иә, болып кеттік кабинетке. Охо, Шынар мен Дамирге жатыр ғой. Иә, жоқсыз, қалайсыңдар? Жақсы, өзің. Ача екеуің бөліктесіп жүрсіңдер ғой. Жоқ, бірге жүрміз ғой, көріп тұрсың ғой. Онда сабаққа кірейік. Кетіп бар. Оныш? Шынар, тоқташы, тыңдашы мен? Мен тыңдайым, тағы айтпаған не шындығың бар? Так, барлық шындықты білесің бісін? Тұрдың ғой қолым ұстап, еші қолымда көр. Негіз ол гүлді саған алған ем? Я, саған. Не алды қызғанып тұрсың ба? Қызғанады өзі. Неге қызғанам? Қызғанып тұрған жоқпын. Қызғанып тұрсың ғой, мойындасай? Жоқ, қызғанып тұрған жоқпын. Баршы сол қызыңа. Айтпақшы, кім ол қыз? Кім ол қыз болғанда мен оны бұрыннан танимын, бұрыннан араласатын. Еще арамызда еш нәрсе жоқ. Ештеңе дейсің ба? Қолын ұстап тұрдың ғой. Қызғанып тұрсың ғой, қызғанады өзі. Қызғанбады. Шынар, сен туралы бәрі негіз дұрыс айтады екен. Шыбындай нәрсені түйе деп айтады ғой кәдімгідей. Солай ма? Онда солардың сөзіне сене бер. Маған жақындаушы болма. Шынар, тоқташы. Не айтып ойнаймын? Жанна, мынандай қарда немесе жаңбырда ұнатқан адамыңмен бірге таза ауада серуендесе мән кесте алады. Мүмкін. Жанна, маған ештеңе айтқың келмей ма? Мен не айтуым керек? Мен саған ұнаймын ба? Үзіліс уақыты өтті, біздің кетуіміз керек. Апайдың өзі әлі столовыйдан шыққан жоқ. Айт, үлгересің, айтшы. Мен тапсырмалар толық орындамаған едім. Айтасаң, я немесе я деп айту қиын ба сонша? Екеуі де бірдей жауап па? Менде жоқ деген нәрсенің жоқ екенін бәрі білесің ғой. Онда сабақтың соңында айтсам бола ма? Әлі 5 сабақ бар, айтасаңшы. Осынша уақыт шыдағанда соған шыдай алмайсың ба? Айтасаңшы, не болды сонша? Кетуіміз керек еді. Жаңа, тоқташы, айтасаңшы, қиын ба сонша? Ислам, түзі үшін қайқа баратсың? Жарайды, айта бір. Ислам, сен алдында Шынар туралы бір нәрсе айтамын деп едім ғой? Иә, айтпақшы. Соны айтшы тезірек. Шынар негізінде. О, Ислам, сен бүгін ана жақта бензин іздеп жүрмін? Иә, жаңадан қыздар келді деді ма? Рас па? Анығын білмедім негізі. Білмеймін ғой, бекжанды білесің ғой. Бір нәрсені істей білеміз әйтеуір. Жүр. Бекжан шақырып отырады, барып қайтейін. Аяғым дұрып олар ғой, не жоқ түсе маған. Өзімнен де бар ғой. Қой
берші, оның да мына біздің қасында тұр, қазір екеуміз шықтан түсіреміз бұл алдындағы беше. Мына жақ қоямын. Осы ше бір нормально бір табыс тауып алсақ сен бір штатив бар, бір бәле алатын шығар. Жалын болып тұр. Жанна, бір сабақ қалды, айта салшы. Онда бір сабақ шыда. Неге уақыт өтіп кетті, әшейін не өтіп кететін уақыт? Айта салшы. Кекжанды көрмедіңдер ме? Жоқ, көрмедік. Ана Майра апайдың кабинет жағында жүрген. Мә, ол да қайтпайды екен. Мен көрмедім ғой. Сен Дәлі көрмейсің, айтпыз. Айтпақшы. Ол да айта салшы. О, Бекжан. О, мен сені іздемеген жерім қалмады ғой. Е, сол, мен де сені іздеймін, Майра апай таппай қалдым ғой, білесің ба? Біздің сыныпқа жаңадан қыздар келді дейді ғой. Е, сол бар ғой, келді дейді. Бірақ қай жерде екенін білмедім, бар ғой ше солардың. Біздің сыныпқа келмейтін шығар. Е, сол, біздің сыныпқа келсе жақсы болар еді, ә? Әне, Майра апай келді. Қаш, сынып, балалар тізім алып шығарайын. Жай, есеп тұрғанда шынар күтіп тұрмын ғой. Бірмен осы жерлерде боламын деді. Дамир, шынар негізінде... О, сендер мұнда не істеп жүрсіңдер? Негізі бұл жақтан көбісі жүре бермейді ғой. Мен қосымша сабақтан қашып келдім. Сендер не істеп жүрсіңдер? Біз сол жай TikTok түсіріп, қосымша адамды қосып кеткен сияқты ғой, кеттік. Иә, сендер. Ара беріңдер, кейін барамын. Е, Шынар, мен саған мың рет звондадым ғой. Шынар, тыңдашы мен. Мені өзіңе аулақ ұстауын қой, мен сені бүкіл жерін іздедім, білесің ба? Іздеудің қажеті жоқ. Еркін тағы видеоны көрсетті ма? Мен оған әлі көрсетсем. Еркін ештеңе демеді. Мен бір видеоға сынып қалатын жігіт емеспін, мен онымен сөйлесемін қазір. Сөйлесудің қажеті жоқ. Онда не проблема, айтшы. Жай, мені аулақ жүргенің дұрыс. Шынар, тыңдашы, Нұрай менің досым, сенің орынды ешкім баса алмайды. Тұрдың ғой қолын ұстап. Сен әлі қызғанып тұрсың ба? Еще қолыңда күл. Шынар, білесің ба? Сен қызғанған кезде бір тұрып әдемі көтесің. Жібер бетімді. Бар ана қыздың бетін шымшы. Жарайды. Қайтартыңа, мен ойнапайтын емес пе? Қызғанады өзі? Қызғанбадым. Аз уақыт болса да, сен менің жанымда болғаныңды қаладым. И сол аз уақыттың ішінде сенің жанында басқа қыздарды көргім келмеді. Шынар, тыңдашы, мен сенің қасыңда енді аз уақыт емес, біраз боламын. Сосын мен мектептен кетпейтін болдым, уайымдама. Сезім, осы сен соңғы уақыттарда Шынардың біртүрлі болып жүргенін байқамадың ба? Байқадым, ол просто ғашық болып қалдым ғой. Кімге? Америке де, конечно, басқа кімге, білмеген сияқты болмаш. Әй, оны білем ғой, одан да басқа да? Білмедім, байқамадым одан басқасын. Енді сен қызсың ғой, сонда нәрсені байқап жүрсе, кішкене кім? Шынарға не болды екен? Лучше TikTok терек те, давай. Тұттың болайын сенің. Әй, Шынар, жүрген жерде бақытты ошы өтен. Жоқтан, Ислам қалайсың? Жақсы өзің? Ей, Ислам алдында Шынар туралы бір нәрсе сөйлеймін ғой. Үнемі бір нәрсе кедергі болып қалып отыр. Айтшы. Ааа, айтпақшы. Қалай айтсам екен, негізінде Шынар... тыңдап тұрмын, айта бер. Дұрыс қой, Шынардың шындығын қалай қабылдайтынын білмеймін, бірақтан да досың болғаны үшін айтуым керек. Шынар ол... Егер де оны өсекші, өтірікші дейтін болсаң, мен сенбей ақ қойын, мен кете берейін, ақмақ, ол жақсы адам. Жоқ ой, алдында дәлізде базаны сындырмаған, соны маған жапқан, соны айтайын деп едім. Ой, бір-бір, маңызды нәрсе айта ма десем, есіңде болсын, мен жүрген жерде Шынарға жаман әңгіме тимеу керек, мен түсініп деп ойлаймын. Жақсы,
Енді қашанға дейін жасап жүрмекшісің? Даймер саған үйреніп дегелі жатыр. Ертең Даймерге қиын болып қалай ма? Мен Даймерге өзім айтамын. Ауруын асқын кетпей тұрғанда айт. Ертең кеш болып қалуы мүмкін. Дұрай, мен сені бұрын соңында көрмедім мектепте. Көрмедім, мен сені байқамаппын. А, онда соғыс қаламыз дұрыс болыпты ғой. Мүмкін, иә. Мына тыңдап тұршы. Осы қыз ба, Нұрай деген, Еркінге жабысып қалыпты ғой. Бірақ жақсы болды ғой, Еркін мен Дамирдің арасына от салатын. Еркін менің сезіммен ойнағанын көрсетейін. Вау, күштіңіз екен. Қоңырау да. Намеде қатырсы бол ма? Оп, жарай, келес, қоңырауда келесеміз, а? Жарайды. Тоқташы сен. Мен ба? Басқа адам көріп тұрсың ба? Көріп тұрмыз сені. Бірінші, мойындағынды шеш. Ол менің жігітімнің заты. Бұл Еркіндікі, ал Еркін сен жігітің емес. Шешесін сүсіндейдің. Шеше алмайды екен, кешір. Еркіннен аулақ жүр. Кешір, олай жүр алмайды екен. Мен саған әлі көрсетемін. Дамир, тоқтасай. Не болып қалды? Тағы да сен ба? Сен өзіңнің қызыңды жылатып қойып жүре бересің бе? Түсінбедім. Шынарды айтам, қазір менің көз алдымда жылап шығып кетті. Еркіннің оған айтпаған сөзі қалмады. Қазір көрсетемін оған. Еркін мен сезімімді бағаламаған еді. Енді өзінен көрсін. Еркін! Мен сені Шынарға. Мен саған жақындама дедім оған. Сен Шынарың керек еді маған. Тағы да видеоны көрсетіп қорықтың ба? Мен саған әлі көрсетем. Сосын анау қасында бұқылап жинап маған алаңға келіңдерші. Көреміз. Және сен өте сұлысың, ол білесің ба? Иә, рахмет. Сабақтан шыққаннан кейін бір жаққа қыдырып қайтайық та? Иә, қыдырып қайтайық, боспын. Сәлем, жақсы болсыз. О, Дамир, қалай жағдай? Не істеп жүрсің мұнда? Жақсы болады, сол Ерхандар іздеп жүрген ба? Қазір оларға сіздің сабағыңыз екен. Сол Ерхандар сол біздің сабақты оқиды дейсің ба? Далада тағы да бірдеңе бүлдіріп жүрген шығар. Сен жарадың. Сені көбісі адам болмайды деп еді. Мектептің ең үлгілі оқушылардың бірі болдың. Жарайсың, Дамир. Иә, ұстаз түсінгенім барлығында білім керек екен. Әрине, білімдінің күні жарық, білімсіздің күні бәрі демекші. Иә, ұстаз, дұрыс айтасыз. Рұқсат болса мен жүрейін. Жарайды, Дамир, аман бол. Сау болыңыз. Жақсы, Дамир жан, сау бол. Я, Ерхан алмайды. Нан бәрі не оқымыз? Дамир емес па мұның? Көпір көрермен осы серияның жалғасы уже шығып қойды. Оны көру үшін тура осы видеоның астындағы сілтемені басыңыз. Бүгін боссың ба саған? Иә, боссың. Бос болсаң қытырып қойдық па? Қайда? Плазаны. Аси! О, какие люди! Сен бара тұр, мен сәл десем бара тұр ма? Ха. Отыр. А че оның жырған түсіп кеткен ғой? Ол мен жекпе-жекке шақырды. Кім? Дамир. А, өткендегі чувак па? Иә. Шақырса барсайшы? Ол сені де шақырды. Мені? Иә. Шақырған жерден қалма деген бар ғой. Жарайды, барамыз. Кеттік. Және мынау мен үй тапсырмаларым ертеңге дейін істеп берші, ертең үш сабақ. Иә, әрине. Сонай, білем. Мен сені үй тапсырмас үшін ғана пайдаландым. Мына балада тура сол сияқты пайдаланғысы келеді. Жанел, мен сенің сезіміңді және өзіңді де бағалаймын. Жанел, мен кешірші, абайлап жүр. Айтасың ба?
сабақтың түніне бір минут бар. Айтшы. Шерхан, кеттік. Қаз, бара бірші. Айтасың ба? Ой, тез-тез болшы. Жарет, кейін айтасың. Так, бір минут өтті. Сенде жоқ деген жауап жоқ, ә? Демек, ә? Точно шөге шақырып бедің? Иә. Мен бұндайын білгенде бар ғой. Жаңа қыздармен әңгіме тұра беретін емі ғой. Хабарлас жаңарға. Мен өзі де келіп отыр ғой. О, келдің бе әйтеуір? Сабо чупа-чуп салып келдің ба? Маған дәм көрсем депсің ғой. Жанында шакалдарың қақты. Жалғыз өзің не бетіңмен келіп тұрсың мұнда? Ерген, өзің сындыра бересіңдер ғой. Мен мына малға әуре қылмай. Үш. Айдос, че там, тұрсық па? Эй, Ерхан, конкретно Даймерға біздің көмейіміз қажет. Шындығына кейін кезде, біз күт дұрс емес болды. Даймер, біз үшін қолынан келген бәрін жасайтын. Дұрс айтасын. Даймердің сөзі бар еді ғой, шүбері қаптаған шиғамыстан арсында жұтатын, орман артық деп. Сенде сөзің бар еді. Арыстан боп қал, немесе шакал боп қашып кет деп. Дұрыс айтасың. Дамирға көмектесу қажет. Сілімтік, сындырып тұрсаңдан жанда шакалдар жоқ. Өздерің бірдеңе қыңдат. Мен сындырып тұрсам деп ойладың ба, сілімтік? Қан жандағы шакалдардың өзінде батыр сымақ болып келдің алды ма? Бірдің кепсің ғойшы, батыр сымақ. Кім айтты оны жалғыз деп? Ачы өздерің шакал емессіңдер ма не? Тұрпа. Ош, уақыт осы бәрі тұшына ашып бе? Е, мен саған жақтың ойы айтым оған. Келеге сен маң ауру ұл. Едің? Ауру? Сен білмей дегесің ғой. Шынардың ауру өлетін жайында. Сен таймерсің ба? Шынардың жақын досы таймер едім. Жүрек айыпты ме, соны айыпты ма, қинама. Бар бір сезім жұлқылап, жүрегіме зимаға. Және продакшн. Мейлі рамызамыз болса да, мейлі жүрегім жаурап тоңса да, өзіңе қарай жол сала. Көп кінәлі, көңілдің ашылмай тұр, әлі де көп тұманы. Отырып оңа шалап, қараңа бір ұрышта. Өзім мен өзім болғым, әлі де кеп тұрады. Өзім бол кеттің семілде, арманда бізде көп ере. Өз басын адам көбінде, оққада байлай береді. Топыраққа ұрса бір еңі тұппейді көзім шуақты. Менің бір жалғы жүрегім өртеніп кеткен сияқты. Супер
көрермен, осы сериян жалғасы уже шығып қойды. Оны көрішім тура осы видеоның астындағы сілтемен басыңыз.